Eliu al lè indenant disint: Spiete un moment che ti scuelarai, parcè che o ai altris robis di dî a favôr di Diu. O larai a urî la mê sience di lontan par fâ justizie a dî ce che mi à creât. Sigûr che lis mês peraulis no son falsis, cun te al fevele un om cjamât di sapience. Ve, Diu al è grant e nol bute vie nissun, al è potent pe fermece des sôs decisions. Lui nol lasse vivi il trist e ur fâs justizie ai puars. Nol slontane dai juscj i siei voi e ju fâs sentâ su la sente insieme cui res e ju puarte in alt par simpri. Ma s'a vegnin peâts cu lis cjadenis e s'a son strents cu lis cuardis dal patî, ur fâs cognossi lis lôr voris e lis lôr infedeltâts par vie de lôr superbie. Ur vierç lis orelis par coregjiju e ju invide a slontanâsi dal mâl. S'a scoltin e si sotometin, a finissaran i lôr dîs inte bondance e i lôr agns tes contentecis. Ma se no scoltin, a muraran di spade, a sparissaran cence nancje inacuarzisi. I triscj di cûr a ingrumin la rabie e no clamin jutori cuant che Diu ju pee cu lis cjadenis. A pierdin la vite sul flôr de zoventût e la lôr esistence framieç dai sporcacjons. Ma lui al salve il puar cul aviliment e i vierç l'orele cul patî. Ancje te al ûl gjavâti dal smuarç de disgracie, tu varâs sore un lûc larc e viert e ti sarà prontade une taule colme di pietancis grassis. Ma se tu ti intivis tune sentence di condane, sentence e judizi a vinçaran. La rabie no à di strissinâsi a la imprudence, no à di imbroiâti la bondance dal riscat. Zovaraial forsit denant di lui il to berli de streme o ducj i tentatîfs de sô fuarce? No sta bramâ chê gnot, cuant che i popui a van intal lôr lûc. Viôt di no butâti te tristerie, al è par chest che tu sês stât provât dal mâl. Ve, Diu al è grant inte sô potence, cuâl mestri puedial stâi a pâr? Cui puedial mostrâi la strade e cui puedial dîi: tu âs fat ce che nol lave? Impensiti di celebrâ la sô vore come che altris di lôr le àn cjantade. Ducj i oms a son plens di maravee e mortâi le contemplin di lontan. Sì, Diu al è grant ancje se no lu ricognossìn. Il numar dai siei agns no si po contâlu. Lui al tire dongje lis gotis di aghe che si condensin in vapôr pe ploie, che i nûi le strucjaran slavinant parsore i oms. Cui puedial savê trop larcs che a son i nûi, trop in alt che e je poiade la sô tende? Ve, a pene che la sô lûs si slargje, cun jê al tapone la profonditât dal mâr. Cussì lui al sosten i popui e ur dà di mangjâ tant che a vuelin. Al cjape in man i folcs e ju tire cuintri il bersai. Il so ton al vise che al sta rivant, al saboree la rabie cuintri de tristerie. Par chel il gno cûr al è sotsore e mi sbalse fûr dal pet. Atents, scoltait il sunôr de sô vôs e il rumôr che al ven sù de sô bocje. Lui al lasse zirâ par dut il cîl il so lamp, che al rive fin tal ultin cunfin de tiare. Daûr di lui al rugne il ton e al rimbombe cun vôs profonde. Nuie al rive a fermâ i lamps cuant che si à studade la lôr vôs. Diu al torne cun vôs maiestose e al fâs spetacui che no rivìn a capî. Di fat al dîs a la nêf: Cole su la tiare, e ai slavins: Vignît jù montanant. Sul dret de man di ognun al met un sigjîl, par che ducj a ricognossin la sô vore. Lis belvis a tornin tes lôr tanis e a van a scrufuiâsi tai lôr ripârs. De bande di misdì e sbroche fûr la tampieste e la tramontane e ven fûr la criure. Cu la soflade di Diu e ven fûr la glace e si inglace il grant splaç des aghis. Al cjarie di umiditât i nûi e il nulaç al sparnice i folcs. Lui al fâs zirâ pardut seont il so volê, par ch'a fasin ce che lui ur comande su dut il mont. Ju mande o par cjastiâ la tiare o come segnâl di ben volê. Tint l'orele a chestis robis, Jop, fermiti a rifleti sui spetacui di Diu. Sâstu tu cemût che Diu al met in rie i nûi e cemût che lôr a fasin vignî fûr il lamp? Sâstu tu cemût che il nûl al sta sù par aiar, spetacul di sapience infinide? Tu che tu âs lis viestis clipis cuant che la tiare e gem par vie dal siroc. Âstu forsit slargjât tu cun lui il firmament, dûr come un spieli di metâl fondût? Fasinus savê ce ch'o varessin di dîgli, nô, no vin peraule colpe dal scûr. Si varaial di informâlu di ce ch'o voi disint? Isal cualchidun ch'al brame di jessi fruçât? Ve, no si viôt plui il lusôr, e al è platât dai nûi, ma al sofle l'aiar e ju pare vie. De tramontane e rivin sflandôrs indorâts, Diu si circonde di maiestât tremende. Al è l'Onipotent che nô no pudìn rivâ fin di lui. Plui alt di lui par potence e onestât, grant pe justizie, lui nol tibie. Par chest i oms e àn teme di lui, ma lui nol cjale chei che si ritegnin sapients.